Jadi, kita tunggu sebentar. Untuk itu, mari kita merapat untuk para anggota, para peserta lomba festival randai dan randai persahabatan. Nah, kita merapat ke lokasi. Nan ndak ba samalam mana, Jan? Ndak ado, Pak. Sia nyapuik ko? Apak Tan. Apak lagi situ juo. Samo. Boleh, izin, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak, ibu-ibu, izin ambo duduak di ateh, nak, ya. Ambo ndak pakai gelembong. Pertamo, malam hari ko adalah malam berbahagia untuk awak, khususnyo di nagari, anu, nagari apa? Koto Ilalang. Koto Ilalang. Tepuk tangan untuk panitia. Kemudian, indak kalah pulo, tepuk tangan pulo untuk Pak Wali yang sampai kini masih setia jo awak. Ambo maraso bahagia iko, Pak. Iko sangat positif. Kemudian yang kaduo, tarimo kasih kapado grup-grup yang lah manyempatkan hadir, meluangkan waktu, tanago, bahkan materialnyo datang kamari. Ambo yakin grup yang hadir kamari bukan mancari juara, tapi mancari persahabatan. Iyo nak? Iyo kan? Sabalum diumumkan, paralu awak katahui, kegiatan awak ko ndak, namonyo ndak kegiatan festival, jan salah lo biko. Iko bukan kegiatan festival. Kenapo? Kini stoknyo adolah nagari yang disponsori oleh grup Garuda Minang. Jadi, bagi sia yang mandapek juara, beko jan salah pengertian. Aden kalau dapek juara Kabupaten Solok mah, aku salah beko ko. Peserta baliak baranam nyo. Tapi ko dek salah basampai lo ka kawan. Kami lomba patang di Kabupaten Solok, kami juara satu. Kecek sia. Ko paralu digarisbawahi. Yang tampil malam kini ko adolah terbaik sadonyo. Tepuk tanganlah saketek lu. Mangkonyo terbaik, panitia manyadiokan anam trofinyo. Tapi ambo yakin, apak-apak, ibu-ibu, kamanakan ambo barandai, bukan harok di pialanyo, dah itu, di piala bara lah cieknyo. Iyo kan? Pambalian balinyo paling maha 60 ribu. Tapi yang paling maha tu adolah hargo diri dan kepercayaan awak datang kamari. Asa namonyo kegiatan kesenian, apolai kesenian tradisi, itu sabananyo ndak buliah dilombakan. Tak bisa tolak ukurnyo doh, karano nyo kesenian tradisi, punyo kelebihan, punyo kekurangan masing-masing. Paninggahan lain lo modelnyo. Salayo tanang lain lo caronyo. Punyo kelebihan-kelebihan, punyo kekurangan-kekurangan. Nah, tantu nan awak cari, kini ko kekurangannyo lai. Kalau sadonyo lah balabiah mah, tu mah pakai galembang sado lai, ndak ado pakai sarawa lipis doh. Cuman ado catatan-catatan ketek. Ado satiok grup tu nan banyak catatannyo. Ado lo nan saketek. Nan saketek catatannyo tu yang mandapekan. Nah, yang pertamo, tadi ado lo grup randai masuk ka tangah pakai sepatu, pakai tarompa. Awak kan siko kan pembinaan nak, tantu musabuikan. Ya. Kalau untuk lomba tu lah salah, tu lah kalah tu. Kok pakai tarompa awak? Kok pakai sepatu awak? Ka lamak di awak seh. Kemudian pemusiknyo lamak lo sudah. Ado lo pakai baju kemeja, ado pakai sawah lepis. Nan saketek-saketek, nyo nan saketek-saketek tu kasalahannyo, tak ado banyak. Cuman saketek tu bapangaruah. Tu satu. Kemudian tinggi. Kok dapek merandai tu samo tingginyo. Baa kok samo tinggi, rancak dicaliak. Nampak rampak eh, ayun itu samo. Wis, aniang lah mangecek ah. Dan kemudian yang katigo, banyak catatan siko. Ado lo yang barandai tu sekedar barandai. Urang tapuak galembongnyo lah sumangeknyo. Ndak ado isinyo tu. Nyo barandai jo. Tapuak galembong tapi power ndak ado, power tapuak galembong. Ndak babunyi galembong tu ditapuak tu. Nah. Kemudian, biar mau sampai cicik grup nak, ndak tahu kekurangannyo. Malam ko kalau sapakaik, bisuak ndak sekolah kan? Nah, iyo. Ado yang sekolah? Nah, iyo. Samo mau ndak lah sekolah lah dah. Ya. Kita mulai yang penampilan pertama dulu. Tadi Minang Sayo Taruang-Taruang. Manyo? Ma grup randai? Lah pulang. Manyo? Tunjuaklah. Minang Sayo Taruang-Taruang. Ya. Pertamo tadi tinggi ndak samo. Kemudian kerapian gerak. Jadi gerak tu harus rapi, Pak. Namonyo randai tu nyo merupakan satu kesatuan, keselarasan, keserasian. Kateh tu kateh, ka bawah tu ka bawah, elo tu elo, randah tu randah kudo-kudonyo. Ah, tu ndak ado tadi tu. Kemudian penjiwaan tokoh. Jadi tokoh tu, awak mambawakan carito tu kan ado jiwanyo tu. Awak jadi apak, tapi jiwa awak ndak jiwa apak-apak, jiwa mudo jo bapakai. Awak perempuan gadih Minang, mangeceknyo elok, tapi raso tu ndak ado doh, lapeh sajo mangecek tu. Kemudian kudo-kudo. Modal dasarnyo randai ko adolah kudo-kudo. Kudo-kudo tahu kan? Ha, kudo-kudo rumah. Tigo kaki. Nah, di kudo-kudo ko jaleh. Karena dasarnyo adolah silek, dan itu melambangkan ciri khas dari masing-masing grup. Babeda-beda. Ado kudonyo madeko, ado yang madeko, ado yang madeko. Tapi carilah model kudo-kudo yang kalakang, itu sama-sama kalakang. Kemudian, kalau caritonyo menarik, cuman baa mambaoan carito. Kemudian, kok kecil sudah tu dah hasil. Kemudian kostum, kostum pemusiknyo tadi. Kalau apak-apak, ibu-ibu lah barandai di dalam, berarti pak lah dicaliak urang. Kok ado pakai sepatu, ado pakai tarompa. Jadi betul-betul, Bu, apak-apak, awak persiapkan. Kalau lah tampil tu siap. Awak anggap iko ko festival gadang. Urang manonton tu rami. Ko mungkin dari rumah tadi, ah, babaliak manonton, agak tigo ati urang. Biaso-biaso lah, Pak. Miring ko lah baju. Kemudian ado jo baju bamasuakan ka dalam, ado lo baju kaus di dalam, atau lagi lo baju randai di lua. Bantuak a, bantuak tu. Ka barandai pai ka sawah. Tantu awak barandai. Jadi betul-betul awak tu pakai baju, dak ado pakai singlet. Kalau kadang kalau pakai singlet kan nampak-nampak talinyo tu mah. Perlu tanggaan singlet bagi nan laki-laki. Jaleh. Ah, kemudian galembong randai. Galembong tu memang kainnyo kain saten. Tu bisuak kalau bagi grup-grup yang lain, tu buliah diusulkan ka Pak Walinyo. Tapi usulnyo jo caro eh. Dak, Pak, agiah kami galembong, dak seperti itu doh. Ado aturan-aturannyo, ado proposalnyo, ado musrembang yang baru bisa diusulkan. Banyak lagi kegiatan seperti itu. Kemudian tadi ado jo di Minang Maimbau, Koto Laweh. Ma urang? Minang Maimbau, Koto Laweh. Ya. Kemudian ya, Iko tadi ado yang pakai sepatu bot gai, Pak, bot tadi. Sepatu bot pai ka sawah, Pak. Tu urang adok simin. Nah, nampak bot tadi. Kemudian kostum. Nah, kostum ko ndak paralu banyak warna doh, Pak. Ciek warna ge ndak baa doh, itam-itam se, atau ijau-ijau se. Baa kok ndak banyak warna. Kalau banyak bawarna, nampak batingkah-tingkahnyo, Pak, ndak nampak rampaknyo doh. Minimal dalam randai tu, minimal kostum itu ado duo model warna, itam samo ijau, atau itam samo kuniang. Pokoknyo itam ko kama sajo paduan masuak. Kemudian, iko kan pentas, nak, awak main siko kan, main siko. Atau awak manguasai panggung. Iko nyo siko ka siko, sinan ado diisinyo dah. Kalau ditimbang, lah barek kamari timbangannyo tu. Alah barek sabalah, lah teleng kapalonyo. Nah, jadi harus dikuasai pentas. Namonyo kalau di panggung arena tu, kalau di randai tu panggung arena namonyo. Harus diisi arena tu namonyo. Kemudian, pemain dak fokus. Pemain gerak. Ado caliak-caliak urang lalu, urang tu makan kepuak sate, awak caliak lah ka sinan. Nyo barandai juo ko contoh iko. La, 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 la. La, la, la. Caliak juo ka situ. Itu ndak fokus tu manga namo tu. Tapi awak barandai nak makan kepuak sate, ndak baranti, ndak kalua lalu jaleh. Itu ndak fokus lah namonyo tu. Urang lah ka kida, awak ka suruah aja baru, alah talambek, alah kacau jadinyo. Kemudian kurang latihan. Kurang latihan. Alek, alek. Kurang latihan. Kemudian, untuk sado grup, di dalam randai, dendangnyo tu wajib ado tigo yang wajib dinyanyian. Ilang saciek ndak bisa lah, kalah awak. Partamo, Dayang Daini, "Mano lah nini," Simarantang. Dayang Daini. Kemudian Simarantang Randah, "La, la, la, la." Kemudian Simarantang Tinggi, "Ampun." Nah, sesudah Dayang Daini itu, kan masuk pasambahan. Sesudah itu diwajibkan lagu Simarantang. Iko lah lagu lah ka angin lalu lo, sali angin malam. Lah, tu ndak buliah lah, salah tu. Ndak ado dalam randai tu seperti itu doh. Nyo lah ditentukan Dayang Daini, Simarantang, atau itu sumbarang jo lah lai. Lagu awak silakan. Nah, kemudian ditutup oleh Dayang Daini. Kadang-kadang Simarantang, Dayang Daini ko ado caronyo babeda-beda, itu kekhasan masing-masing, itu ndak perlu kito bahas. Kemudian, ado juo tadi, aku asal ayo tanang, elok sayo, aku dendangnyo tadi ado saketek pales. Antaro cewek jo cowok ndak samo nada suaro tu. Baliang. Dah baliang tu. Cakiak-cakiak. Tu. Itu awak memang persiapkan. Awak memang awak persiapkan. Jadi itu ndak buliah doh. Kalau disamoan nadanyo, samo do, samo do, jadi ditinggi-tinggian. Kemudian, Ya. Kemudian tempo, tempo gerak. Jadi gerak tu ndak capek-capek, sasado ado tempo yang awak mainkan. Jadi kalau bamain, kalau awak cubo bayangan, awak ko jalan ni kancang se. Sasak angok buliah, ado tempo, tempo tapuak galembong tu, tempo yang awak mainkan. Tum, terketak, tum, terketak, tum, tum, terketak, tum. Itu contohnyo, contohnyo seperti itu. Jadi ndak sadonyo doh. Ado tempo-tempo, ado teknik-teknik yang awak pelajari. Kemudian, aku yang pakai sepatu dari tadi ko, Talang Sarumpun, Koto Ilalang. Nah, tu pakai sepatu. Kemudian pakai baju balapis. Ado baju balapis di dalam, ya. Dayang Daininyo ndak ado. Ya. Apo tu? Hah? Talang Sarumpun Koto Ilalang. Pakai baju balapis, pakai sepatu. Sia pakai sepatu tu? Pakai musik. Ya, ya. Kemudian keseragaman kostum, kemudian dendang Simarantang, ya, dendang Simarantang yang tadi kanai, tapuak, variasi tapuak galembong kurang, Kemudian kostumnya tidak sama. Kemudian pemberian tokoh. Jadi tokoh ko ado urang ko yang cocok jadi mandeh, faktor umua. Jadi menentukan tokoh tu bagi ketua-ketua grup dicocokkan, iko cocoknyo jadi apak, iko cocoknyo jadi amak. Jan dibaliakan. Iko sabananyo cocoknyo jadi anak, bajadinyo ka apak. Alah tabaliak. Ah, itu paralu. Untuk ke depan, untuk kini doh, untuk ke depan. Misalnyo ambo cocok ambo jadi urang gaek. Ha, diagiah lo ambo peran ambo jadi anak funky. Itu ndak masuak ambo doh. Jadi dicocokkan, disesuaikan. Kemudian ado namonyo, kalau bacarito, ado namonyo alur. Alur carito tu semakin ateh tu semakin rancak, semakin nampak kalimak. Jan monoton se. Diak kanduang si anak bicacak bicacu jo, anak bicacak bicacu nyo baitu se. Ado paningkatannyo ka ateh. Nah, kemudian, nah, jadi itu sebagian besar yang disebut. Cuman yang penting, acara awak kini ko adolah, nah, silaturahmi. Silaturahmi awak basamo. Tadi rato-rato ado carito yang dikaja-kaja, harus sampai 30 minik. Waktu 5 menit lagi, itu mangaduah tu. Waktu habis, langsung sajo paninggalan tadi, mati tu. Lah, habis, habis, habis. Yang salah bukan inyo, waktu. Jadi ko karano iko ko ado teknik namo teknik maedit carito. Baa dalam 30 minik ko sampai. Ndak takaja-kaja doh, Pak. Tadi ado yang bakaja, bapasan 30 minik, pas, oh, potong salah. Nah, tadi yang terakhir. Usah pakai gerak, masuk lah. Macam tu. Jadi, untuk ke depannyo, ko perlu kito rundiangan baliak. Awak kini ko waktu kah atau memang barandai awak atau memang karena kompetisi ya. Jadi awak mulai setiap grup tu mulai mancubo katiko latihan. Jadi kalau di ambo bagiannyo kalau festival randai atau lomba randai 30 minik tu, bayangkan, untuk gerak tu 10 minik. Gerak jo dendang tu 10 minik. Gerak jo dendang tu 10 minik, tinggal 20 minik lai. Lah, 20 minik ko awak bagi lo duo. Jadi 10 tinggal lai. Berarti 20 lah. Ah, 20 minik awak masuk lo carito 15 minik. Ah, kemudian ado namonyo variasi ga 5 minik, pas 30 minik. Jadi harus dibagi. Untuk gerak, misalnyo geraknyo ampek, itu habis 10 minik. Kalau caritonyo ampek, habis 20 minik, pas 30 minik. Jadi mulai untuk ke depannyo, kalau ado kito latihan, kito cubo ma carito yang pas kito masuakan. Mulai dari kini kito cubo untuk maedit carito tu nan indak mailangkan a yang ado di dalam carito tu. Iko kadang-kadang nyo maedit, tapi nan edit tu yang cari batangnyo bana nan nyo ilangkan. Akhir carito tu lompek-lompek. Nah, jadi kapado kito basamo, sakali lai ambo garis bawahi, ambo bukan urang pandai, bukan urang santiang, ambo baraja pulo. Ambo baraja pulo. Takari adiak kamanakan ambo ko. Mungkin guru-gurunyo lupo, mungkin maingekan. Kemudian mamakai deta. Deta tu kalau mamakai deta batik harus samo. Ko ado kalamaknyo bantuak urang Jawa kai. Nah, ado ka kida kai. Ah, itu. Nyo nasihat saketek tu. Kadang-kadang pelatih ndak tahu, kadang-kadang pelatih lupo. Ah, kemudian awak maingekan. Dengan acoknyo kegiatan-kegiatan seperti itu, awak baraja. Ah, kemudian ciek lai ado tokoh tadi. Kalau gadih Minang, ndak buliah gadih Minang ko tapanciang berang doh. Tadi tapanciang berang. Tetap mancaliakkan awak ko gadih Minang. Baa bana kasa laki-laki tetap jo. Ko ndak, nyo lawan nyo lo. Bayangkan, masuak kampuang, kalua kampuang, masuak samak, kalua samak mancari ko. Kama nyo painyo tu? Ndak harus dimasuakan sadonyo we lah carito tu. Lah panek denai mancari tuan. Eh, di siko malah tuan kironyo. Jan masuak kampuang, kalua kampuang, ah, tu jauah barjalan mancari urang tadi. Manga masuak ka sinan. Jadi, nah, sadonyo naskah tu wak baco tu gitu. Wak baco seperti itu. Nah, kemudian kalau ado adegan romantis, kalau ado masalah di dalam randai itu kan banyak masalah carito muda-mudi tu. Itu betul-betul romantis. Iko langsung main kasa sakali. Ya. Itu yang padusi, yang punyo aia tadi. Aia diambiak urang, mangurutok-ngurutoknyo. Itu tolong kadarnyo dikurangi saketek lai. Jan talalu berang-berang bana, Piak. Nah. Jadi, Kepadusian tu, wak caliaknyo, wak padusi Minang ko mangelok, ndak langsuang main berang-berang sajo, Pak. "Tuan, manga Tuan situ, Tuan?" Sakali, duo kali, tigo kali, ampek kali. Baru kok ka berang, berang lah. "Manga duduak siko?" Langsuang sajo berang sakali. Habis tu ndak buliah seperti itu, main berang-berang sajo. Kalau dalam festival tu kalah awak, salah awak tu. Lambek dulu, bertahap. Walau awak tahu itu memang sumua-sumua awak, secara logika aja lah. Tibo-tibo ado urang maambiak aia awak. Paling-paling awak takajuik, "Eh, sia ko yang maambiak aia den, yo? Eh, ko den batanak bawang, ado urang lain mambongka." Pasti ndak langsuang berang tu. "Eh, baa ko babongka bawang amak, Nak?" Aniangnyo. "Nak, iko bawang?" "Ndak." Ah, satiok duo, tigo, ampek, kalimo berang lai ndak ado doh. Karano mang paja ko, mang pamaliang karajonyo. Ah, ndak ado berang lai tu. Kadangnyo mamelo-melo, apo kaitu? Mancabuik rumpuik, awak labiah lah salah tingkah tu sakali. Ni kecek mancabuik bawang. Jadi seperti itu. Jadi yang jelas kepada kita bersama, ambo yakin iko persiapannyo tidak terlalu matang, karano panitianyo sekitar saminggu magiah kaba. Yo, takah di Paninggahan, yang lain ado yang dikaja-kajakan. Intinyo acara awak ko adalah silaturahmi. Mungkin yang bulan kini, di siko yang maadokan kegiatan, mungkin di bulan berikutnyo entah baa segala macam yang lain. Kemudian, ambo diundang kamari ateh namo pribadi, bukan ateh namo Dewan Kesenian. Cuman kini ambo mangecek, ambo sampaikan kepada kito basamo, mari kito samo-samo mamajukan kesenian. Caronyo baa? Kito memang butuh sokongan bantuan dari, apolai kini wali nagari wak baru-baru nak, wak caliakan ka Pak Wali tu. Bara jorong wak sado kompak wak, jan cakak-cakak lo. Nyo dakek jo Pak Wali tu, jorong tu. Jorong ko indak, awak lah bingik eh, den dak barandai, nyo dakek jo jorong tu, den sato tu. Alah lah kamu deh tu, susah taruih lai. Dak buliah. Kalau ado ciek grup, abina yang ampek jorong itu, kena ado tumbuhkan grup. Jadi rami wak, semakin rami semakin rancak. Jan takuik lo bersaing wak. Eh, jan iduik lo grup sinan lai. Awak duo sajo lah. Jadi kok cara bisuak awak sajo pai baduo, jorong lain ndak pai-pai. Jan seperti itu. Mari wak basamo-samo untuk memajukan kesenian awak. Nah, bagi sia yang terpilih malam iko bukan berarti yang terbaik, tidak. Awak samo-samo menghargai mungkin proses. Garis besarnyo adolah, satiok penampilan itu adolah proses. Rancak, baik atau indak, proses. Proses tu apo? Itulah latihan. Kalau dapek latihan tu memang sakali saminggu atau duo kali saminggu itu dirutinkan. Ado agendanyo. Jan katiko ado lomba se, awak lah sibuk latihan. Sabalun ado lomba lah sibuk nonton orgen. Ah, tu lah pai lo cebok, lah pai lo chatting-chattingan lah. Ah, tu pulo dek. Ndak seperti itu doh. Tolonglah. Bagi ketua-ketua grup, minimal itu sakali saminggu diagendakan. Diagendakan, diagendakan, diagendakan. Seperti itu. Nah, sebagai informasi, di bulan 2 di Paninggahan akan ado acara Junjung Sirih Arts Festival. Nah, bagi grup-grup yang tergabung dengan Peduli Kesenian se-Kabupaten Solok, mungkin ado beberapa grup yang akan diundang dalam kegiatan itu tu. Ambo ko jan iri lo, Wak. Eh, kami ndak diundang lo, apa-apa ni, ndak seperti itu. Awak bagilir, acara awak banyak. Bisa paham? Bisa paham? Nah, jadi yang terpenting sekali lagi ambo garis bawahi, kegiatan awak kini adalah kegiatan silaturahmi. Kalau di situ dibueknyo, selamat datang para undangan dalam acara Festival Randai dan Randai Persahabatan. Ado kali randai ya. Harusnya selamat datang para undangan dalam acara Randai Persahabatan. Ndak ado festival sinan doh. Festival ko barek mah, Pak. Harus pakai nilai. Ndak barani mamaduan. Awak punyo ciri khas beda-beda, punyo kelebihan surang-surang. Nah, Pak Umum malai? Di Umum malai ya? Ya. Jadi yang terpilih pado hari kini kito ko terbaik sadolahnyo. Sepakat dah terbaik sadolahnyo? Nah. Cuman panitia bapasan ka ambo, iyo diagiah juo lah juara satu, juara duo, juara tigonyo, harapan satu, harapan duo, harapan tigonyo. Tantu dipenuhi pulo kandak panitia. Kalau ndak dipenuhi lo kandak panitia tu, nyo bali ko ko. Cuman paralu ambo garis bawahi, katiko ko dapek jo awak, bisuak jan sombong lo gaya awak. Aden juara satu patang se-Kabupaten Solok. Ah, jan itu lo. Ah, ko stoknyo stok nagari, ulun ndak bali. Stoknyo stok nagari, jan beko salah beko. Acok tu, Pak. Katonyo antar dusun, nyo lah stok kabupaten lo, ceknyo. Nah, seperti itu. Jadi, panitia memberikan anam macam piala, juara satu, juara duo, juara tigo, harapan satu, harapan duo, harapan tigo, plus dapek piagam. Sepakat, ya? Awak kan ndak ado mambayia ka pendaftaran, nak? Ndak, kan? Jadi, intinyo acara ko diadokan dek panitia adolah silaturahmi. Iyo, panitia? Iyo, ya? Kemudian maukua sajauah ma grup randai awak ko, ketua grup randai Garuda Minang, lah sajauah ma parjalanan anak kami ko latihan. Ibarat urang ujian ko, ko dapek iyo dicaliak. Caliak awak, caliak lo urang, baa ko lah panampilan awak. Lah kita umumkan lai? Berarti sepakat paham yang ambo sampaikan tadi? Keputusan tidak boleh diganggu gugat. Lai sepakat? Jadi kalau ndak sepakat, ndak usah maumuman. Awak juara sudah lai. Pandai-pandai sudah, ambiak sudah piala kosong surang. Iyo ndak, Wali? Ha, cuman ambo diagiah mandat, silahkan iko ko dibagikan metap. Oke. Juara bara dulu? Ah, paling bawah. Ya. Jadi, sakali lai ambo tegaskan, iko adalah acara silaturahmi untuk kito basamo, kegiatan kito basamo. Untuk ke depan, mari samo-samo kito majukan kegiatan berkesenian. Partamo, Harapan Tigo. Jatuah ka Tunas Sarumpun. Silakan tagak, siko mawakili surang. Kemudian Harapan Duo, Minang Maimbau. Ya. Talang Sarumpun, ya. Siko, Harapan Tigo, Talang Sarumpun. Harapan Duo, Minang Maimbau. Kemudian Harapan Tigo, Minang Saiyo. Minang Saiyo. Harapan Satu. Kemudian juara, bara lai? Juara tigo, Bungo Satangkai. Juara satu? Hah? Ah, iya. Aco tagak di situ grup randai Silayo Tanang jo Garuda Minang. Aco tagak. Ya. Ya. Jadi, antaro satu dan duo ko punyo kelebihan dan punyo kekurangan. Ado kelebihan dan ado kekurangan. Cuman kalau dari kesiapan, yang siap tu adalah Silayo Tanang. Berarti juara satu adalah Silayo Tanang. Tepuk tangan lah. Juara duonyo adalah Garuda Minang. Silakan babaris. Jadi, iko semacam penghargaan bagi tuan rumah, Sipangkalek namonyo. Kalau biasonyo maadokan aktivitas, awak mungkin hanyo tampil, kemudian awak pulang. Kini ko panitia mancubo mambarikan semacam ucapan terima kasih atau penghargaan. Mungkin itu sajo, kami silahkan ke panitia, sian ka manyarah hadiah ke panitia, kami silahkan kembali untuk membacakan corong. Hari ini, tanggal 25 Januari 2020, menetapkan dan berdasarkan sekian, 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 mengingat dan menimbang dan sekian, dan memutuskan sekian, sekian. Selamat kepada pemenang-pemenang. Tapi yakin dan percaya, taruihlah berlatih demi kemajuan kesenian dan budaya tentunya di daerah awak masing-masing. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada Bapak Dewan Juri kita yang telah menyampaikan tentang kriteria-kriteria penilaian. Ini beliau sampaikan bukanlah sebagai judge, sebagai hukuman atau hakim, tetapi beliau memberikan untuk perbaikan untuk masa depan. Jadi, mudah-mudahan adik-adik kita nanti dalam kegiatan randai ada perubahan. Apa-apa yang beliau sampaikan tadi hendaknya menjadi atau dapat menjadi pedoman untuk tampilan-tampilan randai-randai berikutnya. Kayak itu ya, Mak, ya. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih kepada Bapak Dewan Juri kita. Kita beri tepuk aplaus untuk beliau. Selanjutnya, untuk penyerahan hadiah, kita mintakan kepada Bapak Wali Nagari kita. Alhamdulillah, sampai saat ini beliau masih berada di lokasi. Kita mintakan kepada beliau untuk memberikan pemuncak nomor 1 kepada adik kami dari grup Minang Sayo. Eh, Elok Sayo. Segera mengambil tempat, ya. Ka muko, langkah, langkah ka muko. Nah. Aduh, Pak. Aduh, aduh, aduh. Tepuk tangan untuk grup Randai Elok Sayo dari Salayo Talang. Selanjutnya, kita mintakan juga kepada beliau, Bapak Dewan Juri kita, untuk menyerahkan pemuncak juara nomor 2 kepada grup Randai Garuda Minang, dipersilakan mengambil tempat. Tepuk tangan untuk grup Randai Garuda Minang sebagai pemuncak nomor 2. Berikut. Panitia, woi, panitia, ma, piagam dah basusun. Alah, itu dulu. Eh, terbalik sikit. Tunggu dulu. Juara 3, kita mintakan juga kepada Bapak Dewan Juri kita, kepada grup Randai Bungo Satangkai. Tepuk tangan untuk grup Randai Bungo Satangkai. Kemudian untuk harapan 1, kita mintakan masih kepada beliau. Ah, iyalah. Nah, terima kasih kepada Bapak Wali Nagari kita beserta Bapak Dewan Juri. Kita mintakan kepada Sipangka dari grup, pembina dari grup Randai Garuda Minang untuk menyerahkan pemuncak harapan 1. Sudah. Katakanlah ya, aku anak. Tepuk tangan untuk pemuncak harapan 1 dari grup Randai. Apa tadi, Pak? Minang Sayo. Minang Sayo. Lanjutkan, masih kita mintakan kepada Sipangka, Bapak Kasumiur, untuk menyerahkan harapan 2. Dari mana tadi kan? Dari mana, Pak? Tepuk tangan untuk pemuncak harapan 2 dari grup Randai Minang Maimbau. Dan yang terakhir kita mintakan kepada Mas, Bapak Erik dari Dewan Kesenian juga, anggota Dewan Kesenian kita. Kita mintakan kepada beliau untuk menyerahkan. Ya, didampingi dari Sanggar, ya, Sanggar Garuda Minang, Ibu Ria Amriani. Oh, ganti gaya. Kalau foto tu ganti gaya, ya. Iya, ado ke gaya bebas, guys. Oke, terima kasih. Iya, silakan, tunggu kepada pemegang pemuncak ya. Foto bersama, bersama Bapak Wali dan pembina-pembina sanggar boleh mendampingi untuk foto bersama. Ibu lah. Iya. Ya, foto bersama dulu, Pak Erik, silakan. Iyo, tadi ado lampu. Ndak, duduak di bawah bagai. Satu, dua, tiga. Ganti gaya. Ayo, bebas. Satu, dua, tiga. Senyum, senyum. Tiga, dua, satu. Foto sama. Ya, boleh, boleh, kamu yang foto. Tu selepong semua. Gabung, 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 gabung. Gabung lah, gabung deh. Gabung, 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 gak apa-apa. Gabung, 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 gabung. Capeklah foto. Dipersilakan kepada adik-adik kami, grup randai dari anggota lain juga boleh gabung, yang mengambil dokumentasi untuk randai persahabatan hari ini, Sabtu tanggal 25 Januari 2020. Satu, dua, tiga. Nah, terima kasih. Kami selaku panitia tuan rumah, mohon maaf atas segala kekurangan, baik itu dalam hal pelayanan maupun dalam penyediaan tempat fasilitas. Kami mohon maaf sekiranya ada kekurangan. Mohon maaf dan terima kasih atas segala perhatiannya. Kami mengucapkan wabillahi taufik wal